عليكم ورحمة الله وبركاته. Ke Jawa dengan Pak Salam beli odong-odong. Yang jawab salam saya, kenapa madodong? Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, mamuarei pada yelekki asalamakeng ri lino makkutopa ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sining tomatoa malebbiku, puang malebbiku, silessurekku maneng, insya Allah. Mudah-mudahan pada engkaki rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Wabil khusus kepada pengurus masjid, imam, pegawai syara, dan spesial tim safari salat berjamaah Kabupaten Pinrang. Insya Allah, semoga kita istiqamah dalam ketaatan, istiqamah dalam kebaikan. Mudah-mudahan dengan keistiqomahan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala memasukkan kita semua di surganya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tentu to pada sukkuru maraja lo ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata sibuk, nekia weddikki luangkangngi waktutta untuk lo massafari. Iyena seddi sukkuru maraja nasaba taniami makkeda pole kampong iye, tapi maega polengenna. Onna ning wengkalinga yapse pole panitiae. Hampir beberapa kecamatan di Kabupaten Pinrang semua ada perwakilannya. Masya Allah, namagi-magi iye manennae nanapaturungi barakka pammasena Puang Allahu Ta'ala ri wanuata Kabupaten Pinrang. Amin ya rabbal alamin. Tentu selain kita bersyukur, saya juga mengajak untuk bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, narampe Nabitta ri seddi haddese'na yang bisa membuat kita gembira. Makkedai Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lo ri Nabitta, insya Allah lolongekki tu syafaatna. Rigau engkata matti engka manenni ipatokkong ri esso kiame'e, melo'ni manguju lao ri ahera, tapi engkaki pusa nabarakka salawa wettutta tu ri lebo'na iye lino. Alhamdulillah, weddikki napassalama Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Maka pamegai salawat-salawatta, dena makkeda wettu-wettu atau maga, yang penting engkaki tuli maringngerang ri Puangnge, naikia pamegai barakka salawat, naikia insya Allah lolongenni tu pammasena. Tania mikko okko lino, tapi lebbi pamatti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wa zumratas salihin rahimakumullah. Iye wettue micawe'ni pemilihan. Tinggal beberapa hari lagi, nulle kapa de'na nagenne duampuleng di. Iya. Artinya apa? Meloka paringerrangekki ridi maneng saji sellekku, ridi maneng to malebbiku makkeda, iyaro idi makkekkoe, jakkammai engkaki sisala-sala padatta rupa tau, rigau engkata berbeda pilihan kita. Misalkan beda poster caleg mi yolo bolae, engkani sibombe-bombe, de'naga melo micawa-cawa cabberu. Gara-gara poster pilihan kita, presiden kita, na de'na gaga melo lo massapari kira-kira. Misalkan jamaah sapari, mendukung salah satu paslon, engka tona iyaro seddie mendukung juga yang lainnya, makkeda elo waga lo massapari, tonna maneng ya anu iyaro. Ya, padahal de nawedding. Nasaba harus sijaga assiddi-siddingetta. Iya idi maneng umma sellengnge narampengekki aya'na Puang Allahu Ta'ala, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sitongeng-tongenna idi to mateppe'e massulessureng manekki tu. "Fa aslihu baina akhawaikum wattaqullah la'allakum turhamun." Narekko engka to sisala-sala, maka kita harus mendamaikan. Nainappaki mitau lo ri Puang Allahu Ta'ala, napaturu pammasena Puang Allahu Ta'ala lo ri idi manengngi. Maka kalau kita bersaudara, masselessurekki, engka sisala-sala, maka di situlah kewajiban kita untuk mendamaikan. Pasiame-amei. Nasaba lucu, miris sekali narekko pada idi gara-gara anu makkuami di tahun politik, gara-gara berbeda pilihan, natu pada sisala-salaki. Maega makkekkoe, Pak, Bu, tabe, nulle siare muto ri kampotta. Aja na makkeda caleg atau pilpres, pemilihan kepala desa anu beccu, bahkan mateddepi wita maega to sisala-sala daripada pilpres e. Magai? Nasaba iyaro ko pilkades pada idi wita koro. Bahkan pada alena masselessureng sisikku-sikku. Pada alena masselessureng sipekka-pekka. Ye manennai nagelliwi Puang Allahu Ta'ala. Maka untuk itu, terutama di tahun politik ini, untuk menghilangkan supaya de'gaga perselisihan, maka carilah persamaan kita. Carilah persamaan kita. Iyatu maega to sisala-sala, nasaba mettoi perbedaatta. Maka di antara kita ini umat Islam, bahkan non muslim, harus isappa persamaatta. Makkeda, memang iyaro tania selleng, tapi sama-sama kita hidup berbangsa dan bernegara. Berarti massulessureng moki tu. Iya. Oh, memang iyaro tania to Indonesia, polemi kasi berwisata di Indonesia. Tapi tengngerangi ukhuwah insaniyah, berarti massulessureng moki tu. Apalagi idi memenna saji sellengnge. Tentu idi manengngi massulessurengngi. Jangan sampai gara-gara caleg dan calon presiden, wakil presiden, nangka manekki sipekka-pekka, nappa iyaro calon presidengnge sipakke-pakke. Betul? Iya. Mega tu makkuaro. Idi hakko kampongnge sipekka-pekka. Iyaro calon presidengnge yundani manre tangngasso okko Jokowi. Ya, contoh. Ini artinya idi koi marema, nangka mutoi maneng alena micawa-cawa. Nasengnge pappolitie, iyatu yasengnge politi, tidak ada lawan abadi, tidak ada musuh yang abadi. Iya, ko purai matu si, kada tu sianrengeng si. Pada alena muto matu manu, magi napagabung si, partai koe, partai koe. Nappa idi lettu makkekkue sibombe mopaki gara-gara calon bupati mopa misalkan. Betul? Nah, iya. Maka inilah yang kita harus tanamkan. Kita cari persamaan kita terus. Makkeda namuto berbeda iyero, tapi pada-pada moki to Penrang. Namuto to tiroangi, tau kega, to La Palopo, tapi tengngerangi makkeda pada-pada moki ri wanua Penrang, berarti massikampong moki. Tania si tau Penrang, taita si makkeda pada-pada moki to Sulawesi. Tania si to Sulawesi, to Jawa, to apa dan lain sebagainya. Taita si makkeda pada-padaki di Indonesia. Maka di situlah tertanam ukhuwah persaudaraan yang timbul dalam diri kita, sehingga de'na gaga tau sipekka-pekka, de'na gaga tau sisala-sala. Itu yang harus kita tanamkan. Tapi magi tau mega sipekka-pekka, sisala-sala? Nasaba tuli nasappa mettoi iyaro perbedaatta. Contoh, kelompok NU, kelompok Muhammadiyah, kelompok DDI, kelompok Salafi Wahabi Wahdah. Salafi Wahabi Wahdah. Kadang kita berselisih yang ini karena persoalan apa? Mencari-cari perbedaan. Tuli yero narampe makkeda, yero ko massularaki, majjubaki, yawana mata kaki e sombong. Berarti melo mettoi sisala. Ya. Padahal engka muto dalilna maneng yero. Asbabul wurudnya itu Nabi mengatakan demikian, engka maneng dalelekna. Nasaba wettue yero samanna Nabitta, makurang metto kaingnge. Iyanatu kerajaangnge biasa, oh, memang sombong. Iya, napamegai aganna kainna supaya ite makkeda saya ini kerajaan atau orang kaya di negeri kita ini. Tapi makkekue, ya bellalo mani kaingnge. Iya. Engka topa siddi kelompok yang lain. Nakkeda lalo si makkeda yero to matanre sulara'na banjiri kapang ko saliweng. Coba. Gara-gara mencari perbedaan, sisala-sala si kelompok NU, Muhammadiyah, Salafi, Wahabi, Wahdah. Gara-gara persoalan kunnu, engka to kunnu, engka to de, yesiro nasappa maneng. Wase aja na musappa yero. Kongka namupahang, silahkan. Jamani yero jamammu sesuai dalil yang engkau memahami, tapi aja melo manetto misseng atau melo maneng murusui lise dapuretta. Ya kan mega to sisala makkoro nasaba lo maneng nisseng lise dapuretta aga melo tanasu. Ya, nampara maneng, makurang pejje anummu. Iya, urusu toni yero anremu. Iyanatu namega tu sisala-sala. Bettuanna ada, aja namurusu manengi yero tongkae mabbarasanji, mammoli'e, magae. Urusu toni ko tu nasaba tujuan kita sama, lillahi ta'ala, de'gaga karena Allah maneng. Nah, itu mega tu sisala-sala. Maka inilah yang kita harus tanamkan juga di tahun politik. Jangan sampai gara-gara ada 01, 02, 03, ya, engka napile toi 04. Ya, dalam artian de'na namelo mappile, nasamo maga ikala toni tauwe, aja teppo turennu. Iya, insya Allah, mudah-mudahan betul-betul di negeri kita ini lahir pemimpin-pemimpin yang amanah, pemimpin-pemimpin yang jurdil, pemimpin-pemimpin yang bertanggung jawab, insya Allah. Jangan sampai kita cari perbedaan. Makkeda yanu makkuhe, sambil kita menjelek-jelekkan yang lain maja. Kongka na pilihatta makkekue, aja tajelek-jelekkan iyaro siddie. Aja tajajjaki iyaro pilihatta yang lain. Nasaba koni tu mega to sisala-sala. Oh, yanu tu manu makkue. Iyaro 01 makkue, 02 makkue, 03 makkue. Berarti idi mettomi lo sappai. Padahal agama tidak menganjurkan yang demikian. Kita harus bagaimana? Bil mau'izatil hasanah. Padangkaki mappideceng, de naweddiki makkuaro. Meskipun perbedaan politik, tapi satu tujuan kita adalah bagaimana melahirkan pemimpin yang bisa membawa negeri kita ini baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, insya Allah. Iya. Gara-gara makkekue megai pirang. Nangkami kasi pake jargon apa ero? Amin. Makkekue mega tona de namelo mangamin. Ya, iyaro pilihan-pilihanna misalkan 02, 03 dipolitisasi lagi bahwa ini melanggar daripada agama. Mattahiyaki, engka tona iyaro yang fanatik naseng, de tona namelo narekko siddi jarinna. Harus padua, tanranna naseng cintana ke 02. Kenapa harus dibawa kepada agama? Ini mempolitisasi sehingga membuat kita terpecah belah. Pada idi je, idi maneng umat sellengnge. Pada idi je maneng umat Islam. Sesama berbangsa bernegara gara-gara persoalan itu. Engka topa iyaro nomor tellue, de tona namelo mattahiya ko siddi. Harus pi menre tellu. Aga maneng iyaro. Ini, Pak. Artinya, ini mempolitisasi agama. Makanya itu dihindari politik identitas, politik agama. Nasaba nasolangiki idi umat sellengnge. Padahal niat kita tidak ada yang demikian. Idi maneng iye umat sellengnge, makanja maneng tu niatta. Maka insya Allah, mudah-mudahan niatta naita Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan sesuai apa yang kita inginkan semua. Allah kabulkan hajat-hajat kita, insya Allah melahirkan pemimpin yang baik, yang terbaik di negeri kita ini, insya Allah. Iya. Jadi tabe, aja lalo tasappai iyaro tuli perbedaangnge. tapi carilah persamaan kita. Nasaba pada hakikatnya, massulessureng manekki je tu idi manengngi. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Ila akhir ayat. Wahai sekalian manusia, engka manenni ipancaji makkunrai urane, bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Untuk apa? Lita'arafu, supaya sisseng manekki, supaya kita bisa saling kenal mengenal. Jadi, de' tu namakkeda idi'mi pada Ogi haruski sisseng. Tapi engkai Jawae, Madurae, Menre'e, Tatorre, Mangkasae. Semua suku yang ada di negeri kita ini adalah saudara kita. Bangsa-bangsa manapun, semua adalah saudara kita. Jadi, de' metto tu gaga alasatta de' tamasselessureng. Pada idi umma sellengnge, kita punya ikatan ukhuwah Islamiyah. Tabe. Kita punya ikatan ukhuwah Islamiyah. Bettuanna ada. Narekko engka sisala-sala, kembalikan itu bahwa kita ini bersaudara, ukhuwah Islamiyah, massulessureng manekki, massaji selleng manekki. Jadi, aja'ki nengka sisala-sala, berbeda mazhab, berbeda organisasi, apapun organisasitta, orang DDI, orang NU, Muhammadiyah, Salafi, Wahabi, Wahdah, iko mani. Tapi ingat bahwa kita semua adalah bersaudara, nacawa-cawaiki tauwe, nasaba terkadang pada idi umma sellengnge melo sipekka-pekka, nauzubillahi min zalik. Kan itu yang terjadi. Mega tu. Pokokna masiji'na anu, ai de' ulle lo massempajang ko rapa masiji anu. Iya. Iyaro siddie, oh, lebbi pa. Kadang de'pa matu silalota medde, nappaki tokko, napalo'ni aga na serring onroangnge. Engka to ko makkoro pa. Luar biasa. Jadi mega makkuaro, engka mau masiji'na anu itu aja' ni lao. Apalagi naseng masiji, engka to masiji, oh, pokokna de'gaga cedde-cedde, engka cella, nappa nalleja siajewe. Nasaba harus pirapu naseng sappe. Ya, akhirnya semua gara-gara perbedaan itu yang dicari, nasisala-sala manekki. Ingat kembali bahwa tidak ada alasan kita tidak bersaudara, karena kita yang pertama tadi ada ukhuwah Islamiyah, massulessureng manekki idi saji sellengnge. Jadi de'gaga lain. Mau kelompok dari manapun, selama tujuan kita lillahi ta'ala, selama dia berpegang teguh kepada Al-Quran dan hadis juga, maka itu semua adalah saudara kita. Aja' gaga tapasilaingeng, begitupun saudara-saudaraku yang lain, kelompok-kelompok ormas yang lain, aja' tuli yitai kesalahan, perbedaan dari kelompok-kelompok yang lain, sehingga melahirkan perbedaan, sehingga itulah yang memicu perselisihan. Nauzubillah. Yang kedua, magi nawasekki massulessureng maneng, nasaba engka to yaseng ukhuwah wataniyah. Ukhuwah wataniyah atau ukhuwah basyariyah. Kega yaseng ukhuwah wataniyah atau ukhuwah basyariyah? Iyanaritu massulessurekki pada engkae maneng koe ri wanuwatae Indonesia. Saudara sebangsa setanah air, saudara sesama warga Indonesia. Jadi, de'gaga alasatta de' tamassulessureng. Iyonna uparampengekki makkeda, selleng togi ga tania selleng, kapere togi ga tania toga to kapere. Semua, apapun sukunya, Ogi togi ga tania toga Ogi, semua adalah saudara. Kita diikat dengan apa? Ukhuwah basyariyah atau ukhuwah wataniyah. Jadi, de' tu gaga alasatta de' tamassulessureng. Jadi, namuto mabbali bolaki tania sellengnge, haruski tuli ipakanjaki mutoi assisumpung lolota. Ipakanjaki mutoi sininna ampe kedota. Aja' na makkeda, "Kristen, Nasrani tetanggaku, yattungka jama-jamai." Aja'. Nagelli maneng Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Karena semua itu adalah saudara. Ukhuwah wataniyah. Jadi aja' na makkeda, "Ai, anu yero to Jawa yero. Menre yero, Mangkasa yero, Sunda yero, Papua yero, anu yero." Aja' lalo kasi, nasaba kita terikat dengan ukhuwah wataniyah atau persaudaraan sebangsa setanah air. Jadi silahkan berbeda, tapi satu tujuan. Maka itulah yang biasa kita dengar, Bhinneka Tunggal Ika. Itu. Jadi ini, Pak, yang harus kita tanamkan. Supaya de' gaga sisala-sala, namuto tania selleng, taitai makkeda, sulessurekku muto iyaro, nasaba massulessurekki sesama sebangsa dan setanah air. Nah, itu. Selanjutnya, engka siaseng ukhuwah insaniyah. Kega yaseng ukhuwah insaniyah? Persaudaraan sesama manusia ciptaan Tuhan, ciptaan Allah. Jadi, namuto tania si warga negara Indonesia, tapi mereka adalah manusia juga. Berarti kita sesama ciptaan Allah, maka kita harus juga saling menghargai, saling menghormati. Engka wisatawan, selama dia tidak melanggar daripada aturan agama kita ini, tidak melanggar daripada aturan yang ada di kantor imigrasi misalkan, maka tetap kita harus saling menghormati, saling menjaga persaudaraan kita, nasaba engka yaseng ukhuwah insaniyah, bersaudara sesama ciptaan manusia. Bahkan tabe, Bapak Ibu, engka sewwa wettu dalam riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka iyaro jenazahnya orang Yahudi, labe'i, engka laloi Nabitta, iyaro Nabitta magiha nappatetto bawammi. Maselengngi sahaba'e, "Ya Rasulullah, kenapa engkau begitu menghormati? Natania je selleroe. Dia adalah orang Yahudi. Magi nengka tettokki, ya Rasulullah?" Aga naseng Nabitta, "Dia juga adalah manusia sesama ciptaan Tuhan, ciptaan Allah. Jadi saya menghormati, maka jenazah itu saya berdiri." Makanya ko engka jenazah labe, Pak, Bu, apalagi selleng memenna, maka kita menghormati, tettokki. Aja tu tamunru tudang. Kalau misalkan ibule ni ero, tettokki untuk menghormati. Itulah Nabi yang dilakukan, tania selleng, tapi magi nengka Nabitta tettong karena menghormati sesama ciptaan Tuhan. Jadi kita semua ini adalah bersaudara, ukhuwah insaniyah. Jadi rigau engkata massulessureng, aja kiga nengka pettui assulessuretta, assisumpung lolota. Maiga idi umma sellengnge pettu ye assisumpung lolona. Aja na namabela je, makkeda idi massikampong, idi massajing, kadang idi mo massappiseng pettu silaturrahimme. Aja na makkeda massappiseng, idi mo masselessureng, anri daeng, nangkaki sisala-sala. Gara-gara waramparammi melo ibage si de' si namakanja, sisala si tauwe. Nauzubillah. Ini, Pak, maega kajajiangngi. Maka di sinilah kita harus menanamkan sifat persaudaraan. Aja na makkeda ijajiang memekki seddi wettang, wettanna indonna, indo'ta, babuanna indo'ta. Tania lagi dari saudara satu kandung kita, termasuk juga saudara semua itu. Maka itulah yang harus kita jaga. Kenapa, ma'asyiral muslimin? Narekko tajagani ye, insya Allah napaturungi pammasena Puang Allahu Ta'ala. Tapi narekko tapettui assisumpung loloe, justru Allah Subhanahu wa Ta'ala de' napaturungi pammasena ri lebo'na linoe. La tanzilur rahmata ala qaumin fihim qati. De' napaturungi pammasena Puang Allahu Ta'ala rigau engkana tau pettui assisumpung lolona. Nauzubillah. Jadi aja tahera ko engka seddi wanua, engka kampong, magi ji maressa ladde seddi ko jama-jamangnge. Asewe galungnge de' namelo mattuju. Jama-jamang tasi'e de' to namelo manu. Jangan sampai maega ko tu kampongnge sisala-sala sehingga de' napaturungi pammasena Puang Allahu Ta'ala, bahaya. Bayangkan kitu. Tapettui assisumpung lolota, de' napaturungi pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bahkan engkapa ye maladde'i. La yadkhulul jannata qati. De' lalo nattama suruga tongke pettui assisumpung lolona. Engka nakasi biasa makkutana, nulle mitau inde agawa tama suruga. Ustaz, maga tosi pale ko tania to maya pettui, purana ya manu tapi alena kasi tuli melo pettui. Gara-gara alena mi Ustaz pettui assisumpung loloe. Lo moka kasi bolana gacceleng tapi de' najampangika. Maka berarti selesaimi persoalatta idi, alena sinonroi persoalan. Nasaba naiya agagae, iyemiro to pettui assisumpuloloe. Ko alena pale bombeki, taroni. Yang penting tania idi bombe, tapi makessing narekko engkaki siame-ame, aja ga nengka sibombe-bombe. Insya Allah. Nasaba bahaya tu, Pak, Bu, ko engka to sibombe. Nomoro siddi, tongke sibombe makurang pappidalle'na. Nomoro dua, tongke sibombe maponco ajena. De'to namakkeda maponco suali atau maga. Bettuanna ada ye, yero na makurang dalle'na, olo pada engkani mai lo massapari, ya, minimal alhamdulillah, ya, engkaki sipulu-pulu. Iya, engkaki sipulu-pulu ka dalle manengngi. Itu tadi disampaikan panitia. Silaturahim dari kampung ke kampung. Iya, nasaba mega maneng apolengetta, taniami makkeda kampung ye. Jadi ini, Pak, luar biasa ye. Pada engkaki sillo doangan, kan dalle manengngi. Taniami dalle yaseng doi pamattekke yolota. Iya, dalle manengngi. Pada engkaki simaringkalinga ceramah, dalle maneng. Magi nawaseng maponco ajena? Melo i jokka ri seddie acara, nappa nite bombe'na labe. Makkeda, "Uh, de'na ujaji lokkoro, magi nappa engka siaro lao." Berarti maponco ajewe. Betul, Ibu, de? Iya, betul itu. Bahayanya itu, Pak. Kalau engka to sibombe makurang dalle. Mappalekko i bali bolae, lettuni baunna ku bolae. Weh, rasa pa seddi baunna palekkoe. Mengharap kiro makkeda biasa mutu bali bolae nangka bawakengngi. Siare tongeng sa nakkebua palekko, tapi iyaro bali bolata nelettoi, sesa ko bali bola micawe. Magi nengka narapini ko bolata, nappai narapi yolo bolata, nappa lisu pemeng makkeda, "Uh, ndoe, bombeku ladde iye, de'na najaji lettu palekkoe ko bolae." Betul de? Gara-gara aga iyaro? Gara-gara sibombe pettuki, pettui assisumpung lolota, nauzubillah. Itu bahaya. Makurang dalleta tu. Makurang dalleta. Engka lalo, Pak, iye, kajajiang, tabe. Kajajiang nyata ini. Ya, cerita tapi nyata. Aga iyaro, Pak, engka kasi kelompok ini, alumni ini. Sama-sama alumni, tapi wettunna mopa massikola, sibombe memenni. Sampai-sampai makkebua geng memeng, Pak. Ada geng ini, geng ini. Kan biasa muto tu, engka makkuaro. Makkebua kelompok-kelompok. Akhirnya pada berkeluarga nih, pada engka maneng nanunna. Makkebua si arisan-arisan begitu. Sama-sama alumni, sama-sama angkatan. Oh, de' tabbagi dua gagai. Engkana sewa wettu, yundanni yero okko sibawanna, tannemia kelompok yero, tania to kelompok sualie. Tapi ini tidak masuk di kelompok satu, kelompok de' nattama geng, tapi sama-sama angkatan. Naundanni, taroni upaui makkeda kelompok A siba kelompok B. Naundanni kelompok A, naundanni kelompok B, acara bottinna anakna ye yang tidak masuk dalam kelompok A, kelompok B. Naundanni. Na wettunna na yero, engka manenni, magi ha nengka yero maddiolo lettu okko barugae, okko geddungngero, alena kelompok A. Lettu'na kelompok A, mattama'ni, de' nametta lettu'na kelompok A, engka toni pole kelompok B. Yero kelompok B melo toni tama. Magi nengka de' najaji tama, nasaba nitai bombe'na makkeda engkai laleng koro mappoto-potona. Nabicini bestinna, "Besti, aja jolo tama-tama, engkai bombe'ta okko laleng gedungnge." Berarti maponco tu ajewe. Iya, iyaro kelompok A, magi nappa taggilingngi, gilingngi, nappa nita toi makkeda, "Weh, engkai pale kelompok B saliweng, bombe'ta maneng." Nabici toni maneng sibawa bestinna, "Besti, engka maneng iro kelompok B bombe'ta i saliweng." Makkedani maneng iro sibawanna, "Eh, ko maneng ko jolo. Aja lalo gaga messu sebelum engka maneng iyero. Ko weddingngi lettuki makkekkue monro lettu selesai to bottingnge, nappa toki messu. Nasaba kapang kaki laleng, de' to namelo tama iyatu kelompok B." Muhammad. Iyaro kasi kelompok B pura maggencu-maggencu si pemeng. Mallollo'ni beddae, Bu. Tulingka mopi kasi monro, maga hai kelompok A de' namelo messu. Berarti maponco ajewe ko makkuaro. Meloki lo mai massafari, mabbere jama, nappa isseng makkeda engka yanu, gara-gara makkoro de'na talo mai pada sipulu-pulu siporio rennu. Betul? Maka itulah bahaya. Maka dihindari ini, Pak, Bu. Apalagi makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Isnani la yanzurullaha ila yaumil qiyamah." Qati'ur rahimi, yang pertama, orang yang memutuskan silaturahimnya yang tidak akan dilihat nanti oleh Allah pada hari kiamat. Jadi engka dua golongan yang tidak mau dilihat nanti oleh Allah. Nagelliki Puang Allahu Ta'ala, de namelo jellingi matti resso kiame'e. Siapa itu dua itu? Iyanaritu kelompok pertama, orang yang memutuskan silaturahimnya. Ini, de metto namelo Puang Allah Ta'ala jellingi. Aja namakkeda nitaki najellingi lagi, de namelo Puang Allah Ta'ala. Apalagi nitata. Narekko Puang Allah Ta'ala de namelo mitaki, bahaya. Ini nanti di hari kiamat, bagi orang yang memutuskan silaturahimnya, maka Allah tidak mau melihatnya nanti pada hari kiamat. Yang kedua, kelompok wajarus su, tetangga yang jahat sesama tetangganya. Pada alena mabbali bola sisala-sala. Bayangkan. Jadi ada dua. Orang yang memutuskan silaturahim dan orang yang jahat sesama tetangganya. Jadi ko engka koe, Pak, Bu, aja lalo kasi. Engkaki siame-ame, siaddampeng-dampeng. Nasaba bahaya narekko de namelo Puang Allah Ta'ala mitaki. Memutuskan silaturahim luar biasa betul itu, Pak, Bu. Nulle makanja hubungatta siba Puang Allahu Ta'ala, hablum minallah ta. Tapi narekko engka yewa sisala-sala, naddampengiki Puang Allah Ta'ala, tapi de'pa tamaddampeng padatta rupa tau, maka kita masih tidak dimaafkan oleh Allah, nasaba engka upa padatta rupa tau de siaddampeng-dampeng. Magi nengka, Pak, Bu, maega makkekkue tuli alena meni naseng makkeda, "Tania je iya pettui, Ustaz, tania, alenami, alenami." Itanai iyaro siddie, makkeda toi, "Tania to iya pettu, Ustaz, alena tomi tu." Purana makkeda iyaro itanai, makkeda, "Pura tona Muhammad." Jadi niga napale? Iya, kan mega makkuaro. Nasaba egona maneng napaddiolo. Tania makkeda pammasewe ilellung. Maka untuk itu, Pak, Bu, apalagi di tahun politik ini, jaga silaturahim kita. Engkaki mabbali bola, pakanjaki, ajaki nengka sijajaki mabbali bola. Bahaya. Nasaba de to namelo Puang Allahu Ta'ala jellingngi matti ri esso kiame'e. Makanja tu ko engkaki mabbali bola siame-ame. Nasaba, Pak, Bu, urasakan nia iye. Iyaro ko engkaki mabbali bola makanja, subhanallah. Engka biasa bali bolaku, de'pa ga otoku, Pak. Wettunna iyaro beneku mattampu kasi. Hamil pertama, anak pertama saya. Aga naseng bali bolaku, "Ustaz, engka tu oto, wedding tapake lo rumah sakit, baja sangadie ko narapi'ni ulenna matu iyatu beneta." Subhanallah. Kanja pa bali bola ko makkoe. Jadi kita itu mau beli rumah, lingkungan dulu dilihat. Magamu koro. Ya, aja na taite makkeda apa dan lain sebagainya. Taite niga maneng koro matu iya mabbali bola. Alhamdulillah, lette bola ka makanja maneng si bali bolaku. Iya, pada siselle maniki tukar-tukar makanan. Iya, engka nabawa pole anu, to Palopo nabawa ole-ole, engka lisu matu pole tokki Penrang kan. Misalkan engka bolu cukke ibawa, poleki mattase ipaleppa maneng, alhamdulillah. Nah, iro. Jadi makanjaki. Iya, pada engkaki sijaga-jaga. Pada engkaki siame-ame, situlung-tulung. Tapi ko engkaki sijajaki, oh, degaga. Malasaki, malasa tomani tu. Tapi ko makanja sisumpuloloe, engka malasa, nappa iye, talo tu mite anu, talo mite anu. Tapi kapang mega bombeta, undo e, de ulle lo mite anu. Alena na biasa tuli manuka. Bayangkan. Jadi ero dendam yang selalu diingat. Tapi narekko makanjaki mabbali bola, insya Allah situlung-tulung itu. Dan kemudian siapa yang akan menolong kita yang pertama di tetangga kita? Tania tu makkeda sulessuretta narekko malasaki, tapi niga langsung, iyanaritu bali bolata. Betul di? Maga-magaki baja sangadie, engka silessuretta ko Jakarta, de' tu nulle langsung luttu bawammi. Luttui matu lettu si ko Makassar, lo si lo mai lo Penrang, mangoto. Iyapo ko bali bolae, langsung luppa jajini. Maka ajaki nengka sisala-sala, nasaba kadang engka ri kampongnge, Pak, Bu. Gara-gara paumi e. Iyaro to'na takkena pau nakasi malliwengi ko halaman bolana. Micai ladde ya. Tebbani paunu ye. Nacarepa-carepai mbo halaman bolaku. Bayangkan. Sampai-sampai ye tuli yemeni ro massasa. Tebbangi paumu ye. Nacarepa-carepai bolae. Iyaro kasi tau e de' to namelo tebbangi nasaba iyatu takkena tu messu e pole bolana, tama ko halaman bolana, bali bolana, iyatu naseng mega buana kasi. Naseng de', saya tidak mau tahu, harus mutebbang daripada iyaro daunna nacarepai maneng halaman bolaku. Akhirnya iyaro tau e kasi de' to namelo jolo tebbangi, taro mui jolo mabbua pau e. Nengka naseng wettu musim mangga berbuah, magi nengka mega tongeng buana kuro suwalie. Alhamdulillah, engkana iyaro sewettu mabuang iyaro pau e, Pak, matase lalo si ko halaman bolana iyaro na micai e, nalalaloi nappa nanre sobbu-sobbu. Toja to ko makko e. Iye, de' napodangi. Olo wettunna rupale manu, mupaccingi ro doppau e, podanni makkedaya, taroni pali paccingi, tengngerang moki ko engka matu buana. Namutu de' tapodangi makko tu ko pada bali bola makanja, alena langsung bawakeki. Iya, tapi ko engkaki sisala-sala makkuaro, wedding jaji, maega buana, meloki nileng, de'na najaji nilekki. Betul? Iya, maka di situlah Nabi menyampaikan yang dari awal tadi saya sampaikan juga makkeda, narekko melo malampe umurutta, maelo mega pappidalleta, falyasil rahimahu, pakessingi assisumpung lolota, insya Allah maega pappidalle, naikia malampe tu umurutta nasaba nasenge madecekki matu bali bolata, nasenge madecekki maneng sininna rupa tauwe, namuto mateki malampe sungeki, nasaba nasengeki tauwe makkeda, iyatu yanu makanja malabo, engka tu yanu bali bolaku, magalaka kasi nileng makkoe, manu, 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 mabassa dan lain sebagainya. Semua itu akan diingat. Kenapa? Karena kita baik sesama tetangga, dan insya Allah ketika kita saling baik dan silaturahim tidak terputus, yakinlah Pak Bu, napaturung itu pammasena Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Magani? Tamani wettu ga? Nah, tamani? Iya, kalau begitu, iya, mantau na apang, makkoni ro kapang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.